Howdy un schee, dass ihr widder do seid zu Minecraft. So, ich kann eich gleich mal vorab sagen, ich hab schon e bissel was gemacht. Man sieht's ja schon rechts oben auf der Karten. Da hab ich einfach net Lust drauf gehabt, dass wir uns da ewig hin und her spielen müssen und dann da drei, vier Folgen versemmeln. Wie man sieht, den Berg, den müssen wir dann sowieso noch mal e bissel mehr anpassen. Sieht man auch da, wo's noch net so ganz passt. Also, ich hab jetzt einmal die Treppen so gebaut. Geh jetzt mal bis da vora. Und da wird's dann e bissel entspannter. Aber ich bin da die ganze Zeit am Überlegen, ob wir da net einen breiter gängen. Am Weg. Man da sagt so, oh ja, da gehen wir eins weiter vora. Dass es dann e bissel entspannter war. Und du dann e bissel mehr Weg hast. Das müssen wir jetzt erstmal ausprobieren. Wie's dann da ausschaut. Gehen wir jetzt mal runter, oder? So. Schauen wir mal, wie das da ist. Weiß nicht, ich dacht da vielleicht sogar so lassen. Beziehungsweise da vielleicht dann erst so gehen. Wenn man dann da so herkommt. Dann hat man da wenigstens den Weg so. Ja, jetzt haben wir kein Stor da grad. Holen wir uns mal schnell einen Stor. Einen Stein soll es sein für den Weg. Oh, dann darf ich gleich mal was Sticks mitnehmen. Wenn wir noch einiges brauchen. Ich hab nur schon bei dem Weg oben, glaub ich, drei Stacks oder vier Stacks jetzt gebraucht. Dem her kann net so sein. Lieber zwei und dann lagert man's wieder ein, also wie, oh, ich muss 10-mal hinlaufen, weil ich hab ganz vergessen, dass ich da ja Sachen brauch dafür. So. Hauen wir jetzt gleich mal den ganzen Stack rein. Bam. Da ich vielleicht sogar sagen, wir machen da e bissel weiter. Man macht das so. Und da kommt man dann ins Eck wieder her. Und dann kommt man da so. Oder so. Gut. Jetzt einfach mal bis da oben. Dann richten wir uns einfach nach einer Seite. Nicht nach beide. Wie man sieht, da reicht uns jetzt schon fast der, ist wieder nimmer. Geht mal bis da vora. Okay. Schau dir das an. Reicht uns schon wieder die Hälfte nicht. Gut, dass wir so viel mitgenommen haben. Nächster Stack eine, das ist einer. Bam. Da kommt das her. Da kommt da wieder so. Immer so machen, dass das da bloß e bissel die Ecken berührt. Macht am meisten Sinn. Weil dann schaut's auch nicht so blöd aus. Genau. Okay. Okay, okay. So. so blöd, wie ich dacht hab. Schaut das wirklich richtig gut aus. Fallt ma grad auf. Oh, die muss ma mal außer da. Dann da, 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 bim, bim, bim. Bim, bim, bim. Ja, langsam aber sicher wird's ja wirklich da bei uns. Ich hätt aa net dacht, dass ma relativ schnell diesen Weg da jetzt machen. Aber der schaut schon gut aus, so. Und der schaut aa so vom Anschauen her gut aus. Ich hätt net dacht, dass der vom an sich Anschauen dann aa gut ausschauen wird. Ich hätt eher dacht, dass das wieder so ein halber Fail wird. Mit dem Ausschauen. Ich bin nur grad am Überlegen, wie ma da weitermachen mit dem Außenrum, was da dann hinkommt. Ob da einfach so Gärten hinkommen, die wo einfach so Deko-Gärten han, oder ob da irgendwie Bäume herkommen oder irgendwie was, was an einen Schlossgarten oder so erinnern kann. Schwierig. Schwierig zum sagen, was ma macht. Hey, is echt krass, wie viel Ding ma da braucht, wie viel Stacks. Das hätt ich jetzt echt net dacht. Wahrscheinlich werden ma jetzt mit dem wirklich wieder net reichen. So, so. Und daher. Okay. So und so. Perfekt. Gut, dann können ma da mit die fünfe her. Fünfe. Kann ma natürlich da jetzt noch so einen Übergang leicht machen. Wenn ma genug Treppen hätt. Hab ich aber grad net. Nehmen ma erstmal das Bett außer. Soll jetzt aber dann schon gehen. Na. Hallo. Sonne is aber weg. Jetzt. So, dann holen ma uns jetzt nochmal Treppen. Und dann macht ma da so einen leichten Übergang von dem Fünferweg auf den Dreierweg. Ich weiß noch net, ich möcht da aa irgendwie ein Tor dann hermachen. Ich weiß noch net so ganz, wie ma das machen. Und da braucht ma dann trotzdem so eine Art Übergang von dem einen auf das andere. Das is natürlich so einfacher. Und wo geht da einer? Das is doch gar nix. Ich glaub, ich kann da eh nur ein Stack machen. Ich glaub, Treppen können ma net genug, weil die andere Seite muss ma noch machen. Krass. Du, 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 du. Ich schau da mal weiter, is ma ein bissel zu spacey grad da. So, genau. Ist das doch so? Gut, gut, gut. Perfekt. Geht's wirklich bloß um Ecken anscheinend. Wenn ma das so sieht. Krass, hätt ich aa net gedacht. Okay. Okay, da mal. Da, ja. Da. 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 Ich hoff, ihr habt anscheinend schon einen guten Start in die Woch gehabt. Vielleicht habt ihr frei, vielleicht habt ihr frei. Wer weiß das schon. Das kann ich direkt so. Das kann ich so übernehmen, okay. So, auch da net. Kommt dann wieder so her. Da kommt auch wieder so her. Ich glaub, jetzt muss es dann reichen mit den Treppen, was wir gebaut haben. Bäm, bäm. Okay, wieder her. Boah. Jetzt schaut's gut aus. Richtig gut schaut's jetzt aus. Bäm, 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 bäm. Wow. Und die Treppen durch. Gut, dann machen wir uns jetzt schnell mal die Slabs. Da können wir mindestens ein Stack machen. Mindestens. Sehen wir jetzt gleich, wie viel das wir brauchen werden. Von dem her. Ja. Nein. Okay. Okay. Dann können wir schon noch ein Stack machen. Können wir schon noch ein Stack Slabs machen. So. Wie gesagt, ich find's immer noch schad, dass man aus diesem Smooth Stone nicht einfach auch Treppen machen kann. Weil an sich, versteh ich nicht, die könnten einfach aus alles immer die ganzen Versionen machen. Treppen, Zäune, also Mauern, was gibt's noch? Also Treppen, Slabs, Zäune. Irgendwas geben. Ich weiß jetzt grad gar nicht. So. Genau, dann kann man da zum Beispiel ein Tor herbauen. Da kannst du ein Dreier-Tor, das ist gar nicht so doof, ein Dreier-Tor. Das hat sogar ganz okay passen. Wow, wie es auf der Karte ausschaut, ne? Es ist so ein Weg halt bauen auch. Bis zu, weiß ich nicht. Wenn man sagt, man baut da so einen Weg um, der wo dann da so rüber geht und da um Brücken bis da oben. War eigentlich schon nice. Vielleicht können wir das ja nach und nach oder mal irgendwann, wenn ich wieder streamen kann oder Zeit hab, besser gesagt. Oder mehr Zeit hab. Dann kann man das bestimmt mal während dem Stream oder so machen, dass man sagt, Streamzeit ist, wir bauen mal Wegezeit. Oder ist Wegezeit oder irgendwie, oder Wegzeit, ich weiß nicht. Irgendwie so. So. Okay. Schauen wir da mal. Oh, keine Erden mehr. Ja, was soll's, jetzt holen wir noch ein bissel Erden und dann tun wir einfach da den Berg terraformen. Weil dann haben wir das gemacht. Dann wissen wir dann auch, was da fertig ist und was nicht fertig ist. Außerdem verbrauchen wir mal ein bissel Erden, was wir so da haben. Natürlich auch nicht schlecht. Ja, prinzipiell müssen wir da wahrscheinlich das ganze Eck dafür terraformen. Dass es einfach besser ausschaut wieder. Oh, kein Platz. Crazy. No, Entschuldigung für den Weg am Pfeil hin und her. Okay. Dann so und so und so und so. Und dann schaut's auf alle Fälle jetzt auch einmal dann wieder ganz anders aus, ne? Bim, bim, bim. Okay. Jetzt kenne mer den Berg aa angemessen mitterraformen. Okay, okay. Gut. Jetzt noch e Eck machen. Einfach, dass da e bissel scheener ausschaut. Gut. Oh, ja. Das is jetzt so irgendwie, das is jetzt schon komisch, weil den Berg, den haben wir ja schon e paar Mal verändert, aber noch nie so drastisch, dass er irgendwie sei Shape komplett verliert, so wie er war. Das is nur, dass das da dann besser passt, ne? Ich bin jetzt mal gespannt, wie's dann ausschaut. Ja. Schon noch genug Äste und so dabei. Das is schon wieder das letzte Stack Erd. Das is schon so krass, wie schnell das geht, ne? Du ballerst die Erd weg wie nimmer was. Das is einfach krass. Terraformen is aber aa so was, das was so Spaß macht dann auf einmal. Du musst einfach da hie und da hie und da hie. Irgendwann merkst du schon gar nimmer, dass du eigentlich da bloß so e bissel da willst. Und auf einmal hast du den ganzen Berg umbaut. Entschuldigung, ich hab en Schluckauf. So. Dann müssen mer nochmal Erd holen. Bleibt sich net aus. Bleibt sich net aus. Kenne mer wenigstens die Blumen und so mal in die Kisten einschmeißen. Dann haben wir das schon mal geklärt. Wo die hiekommen. Oh, danke. Was mit dem hat das eine? Das, das, das. Die brauchen wir noch net eine da. Das kenne mer eine da. Das kenne mer eine da, ja. Das, das, das. Das, das, das. Is so crazy einfach, ne? Boah, das kenne mer eine da, stimmt ja. Wir haben jetzt ja Boxen, also Dinglager unten. Schubfachlager. Da geht das ja alles. Gut. Nehmen wir jetzt mal eine mit. Wenn jetzt einer langt dann mal, oder? Nei Stacks. Ich glaub schon, dass nei Stacks langen. Ich glaube schon. Werden wir aber gleich sehen. Bam, bam, bam. Okay, da hammer da her. Also ich bau den Berg aa absichtlich so e bissel mehr, dass ma da net uffegeh kann an der Seit. Das is schon beabsichtigt. Ich ja net, dass der so ausschaut, als kannt ma da überall uffe und einfach so, oh, ich geh jetzt da mal schnell, is kürzer. Soll schon e bissel abschränkend ausschauen. Dass ma da net uffegeht. Ne? Okay. Okay, okay. Schaut net so schlecht jetzt grad aus. Wo müssen ma jetzt noch her? So, so, so. Perfekt. Ja, wirklich jetzt ummachen, ne? Okay. Das is aa crazy, gell? Wie's dann auf einmal das so alles einnimmt. Das muss ich natürlich aa so e bissel am Abschluss noch her machen, dass das net so ganz komisch ausschaut. Noch so e bissel Anschluss an diese ganzen Ebenen von uns da. Okay. Da könne ma aa noch e bissel rumgehn. Schaut doch gar net so schlecht aus, oder? Schaut das auf der Karten aus? Ja, noch net so interessant, aber mir könne mal jetzt da obi gehn. Ey, das is so schlimm, wenn es einmal dann grün is, aber schaut das aus, als wär das einfach schon immer so gewesen, ne? Das is ja das Nächste. Es schaut einfach aus, als wär das immer schon so gewesen. Das is krass. Da könne ma noch e bissel anpassen. Okay, okay. Ziehen ma das einfach da noch e bissel entlang. Schaut das net ganz so verresst aus. Na, jetzt hab ich's grad da weggebaut. Okay, aa noch e bissel. Ja. das schaut schon einiges besser dann aus. Und das ein bissel so umzieht. Is auch, glaub ich, einfach ein Fade. Dass es da so ein bissel umgeht. Wenn's erst nicht so wichtig ausschaut, das Ganze da. Gut. Schaut's jetzt aus? Ey, das is, ich find's immer wieder crazy, ne? Terraform in Minecraft. Also war's schon mal so gewesen. Genau wie da. Die 40, die fehlt mir jetzt noch. Die haben wir da herum noch her. Es is crazy, ne? Schau so, als war das schon mal so gewesen, der Berg. Das war der schon mal so aufgegangen, du warst schon immer da aufgegangen, so. Ja, das is schon alles so, seit 100.000 Jahren is das schon so. Da is schon immer das so hoch. Jetzt schauen wir uns das nochmal von oben an. Das sieht man doch mal besser. Crazy, oder? Gut, also, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen. Habe die Ehre.